Ok. Baengh orn nyei ndorm, aengx duqv buangh mienh muoz gorngv waac. Zuqc gorngv mbui nyei oc, cie mbui gorngv. Longx nyei fai? Mienh muoz aac, dauh dauh longx nyei fai? Baengh orn nyei hnoi orqc. Tin-Hungh zeix daaih norm-norm hnoi njien-youh baengh orn. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Tin-Hungh beu jienv dauh dauh ih hnoi lungh ndiev mingh haaix bung haaix louc yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv nzie jienv, yaac maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh. Mingh taux haaix se haih duqv maaih qangx gorngv Tin-Hungh nyei waac, gorngv zingh ginx bun mienh muoz muangx. Yie gorngv deix zingh ginx, yie gorngv jiex daaih maaih camv nyei mv baac aengx gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh njoux yie nyei maengc, yaac mv daan njoux yie hnangv, liuz ninh yaac ndau wuov aengx longc yie nyei buoz zoux ninh nyei gong. Yie dongh yiem 1994 yie sienx Tin-Hungh daaih, yie zei jienv daux gaux, Tin-Hungh za'gengh njiec daaih nzaaux yie nyei ziangh maengc. Ninh za'gengh njiec seix nyei hnangv yie gorngv jiex daaih nor. Se gorngv Tin-Hungh maiv nzaaux yie ndongc naaic seix nor, hnamv daaih yie zungv maiv haih benx laanh mienh. Liuz, laengz zingh Tin-Hungh liuz ninh mv daan njoux yie hnangv, ninh yaac longc yie nyei buoz zoux gong yiem 1995, yie zei jienv 40 hnoi liuz, Tin-Hungh yaac longc yie nyei buoz ken baengc-mbai mienh jiez sin daaih completely haih yangh jauv longx nzengc. Liuz yiem 1997, yie aengx zei 40 hnoi liuz, Tin-Hungh yaac longc yie nyei buoz mingh ken janx-daic jiez sin daaih, nangh daaih. Hnamv daaih ndau wuov nyei mienh muoz mv gaengh duqv buatc jiex nor corc mv sienx, mv baac se yie gorngv naaiv Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx. Ndau wuov naaiv dauh mienh naaic ninh doctor gorngv ninh daic mi'aqv. Liuz heuc ninh hmuangv doic dorh nzuonx mingh dorh mingh biopv aqv. Mv baac ninh nyei hmuangv doic gorngv heuc tov aengx liouh yietc muonz, weic zuqc naaic muonz lungh ndiev naaic yie mingh wuov haav lomc bueix, wuov haav lomc daux gaux. Liuz aeqv, da'nyeic ndorm ninh mbuo dongh naaic norm hnoi naaic yie nzuonx, yie yiem wuov haav lomc nzuonx daaih naaic benx Sunday. Liuz yie mingh taux ndiev home mor ICU wuov, buatc ninh bueix jienv wuov liuz nurse gorngv ninh daic mi'aqv nor. Mv baac yie nanv jienv ninh buoz ken daux gaux, dengv Yesu nyei mbuox bun ninh nangh daaih nor. Gorngv i joux waac hnangv liuz yie nzuonx daaih. Liuz nqa'haav haiz ninh hmuangv doic gorngv ninh longx m'zing daaih nor, laengz zingh Tin-Hungh. Se Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo baamh mienh maiv haih zoux mv duqv, mv baac Tin-Hungh zoux duqv. Aamen.